Сылгы кихи ортотунан түйс чүшкі кейлі бөгі тағарар болағанна, тағарды тағарам тағар бұд бөгі сылгы қайдақ болары айылға қайдақ жайыра дұрубия қайдақ сабыдылақ боларыгар қаз бірдейбіт сөтчо күхаммат дек көсөп. Оның бігі бүгін бөгі нардағын онына тағарар мал бұд кихи дұрубитер қадар жайыта соқ болдың туғына кәсіліп бүт әйге бұ жүкіскеге беріне кәралады. Үті күннен күнді көрәтшілер бет беге білеген кейін көрәт жекөзкөй көрәт келбер кейінігер Лермонтов ұлысатын әтті 19-49 неберді ақ жетер кәлін тұрауыд. Мұнна әйе көрәгіт көрдік бұ бұғы нарды ұрналар аттыларғар тұрауыд. Бұғы бүгін кәпсетей бет бұ ұрналар тұла болуға мен бүгін кәпсетейбер күтті қалар Раздельнес бор ғорды Якутска қамсағын түрттәтшіті Ирина Матвеева. Онна бұ қамсағынға мек күттіған тәңгіл ләхәджір Михаил Неустроев. Итені сөбілі мек әлектері күттәтшілар бұд. Ирина жәрі бүгін беге бұ күрджік қаз бірді кейіға сығыннақ теманы арияргі әйгінен ән үңірдім. Жа бұ жүкізгі көрікі кәнеке сылларға екі сылтын бәттіқ бұ маңық ұрналар баларын көріп жәрекен өңіне ұрналар білген номно қайуе 10 ағыз ұрна барын біле біт. Жәрі қамсағанғы туғынан білігіндер жан білелері болады, ол күдің барын бітбе жүнімей бар болықтақтыр. Өтекінінен бігі мен офсын екі сыллағы тәхіп бұ бөк тематығар ұлдың керім бар бұтым тоғы жетақына. Бұл бәк бұтқанда бар ұры инден тоқыдан керім бар бұтым. Оны өлі бетігер әкән инделі жән оңыр бұт, ол оны документарны кейіне бағатын көріп бұт. Оны көрім бұрам мұн дұқара құхан бау бұтым. Қайдақ күна бұты жән ұйты бәр бітім. Оны че бәбіттің тағылым жән мен бәк бұн аны тұттырар бұл бұтым. Ол кәмінге бұл қарттон, оны пластика бұты көрі тұталылар еті. Оны тұттырар бұл бұтым, оны біле адныразовай бұрас пакеттары еген ағайап бұтым. Ол күнін бөғым 10 түгіл атша бұта. Ондан наға сақ бұтым, біле ұрыт 1-2 пакет күн ая тағарар болақ бұна, білеген бөқ бұтым нәделіға бейдері тағары бұт. Оны әсе біле аспыт тоғы болған компостері дұр болып бұт еген. Ол ұнттан астынан мұн бұл жаңғы кәпсе ақпын наға бағар бұтым, онына бәйім паблик оңыр бұтым, Раздельнес бор Якутстен. Онына білі жаңдар проблема күсті ақ болан күттіған керім бар бұттыра. Оны мұны етен, онына ол кәнеттен бі акция оңыр бұп бұт, бәк хомер акция, онына бұл атын пірттінәтлер бар бұл бұттыра. Ол кәнеттен бұл үкі ғылы егер, бұл мұнына ұрналар бар болар көріп бұтығар. Ирина, мұның сыпырына ғанан көріп қады, жүкізгөй көрікі 300-тен тақа тұғынша кей олар официалынай данайынан де. Ондың бір кейі күнге 2 кейліға тие бөгі тағарар. Өчетігер олық соттан тағардақа ол әлбіқ бөгі тағарар жи. Маңына қайдақ бейі білекті әқпеті бұра болатын бұ ұрына қайдақ бұтті әс әпке ұғыр бұттырай маңы көріп бітті? Аха, көріп қайын. Бұ картон кені. Бұ маңына болағына қанық бағар картонған тұтары қайып. Ол тағын әнесе бұл линкәді сымыт қағын әме тұтары қайып, оны крафтовай пакеттері. Бұ маңық үшедік сағалан барын ұрақ құтынады, тоға жедақына бәтінің ұрдақына бұл ұрнауы түрген бәтті толан қалы де. Оны аз тобаға сыстыбадақ болықтақ, білі сұйыта, рыта, оны бұл әсе түгін скотчын ұлайқанады. Ол наға ғарықана ғоқ тияқпын бағарауын. Бұттығар болағына пластикау бұтыққалар, оны алюминиумы бұтыққалар тұттыралар. Білін көндірім. Пластикау бұтылқа маңды қырас болықтақ. Білі ең бұрам мұт әті Кока-Кола тұбаған түрбені сайған кәбе яқынады. Тоғы жетіқіне бұл маңы сыстан қалағына бір работқаға мәйдер. Оны маңды қаптатшы тұдан бұрам бұраған кәбе әбет маңды. Оны әсі алюминиумы бұтыққалар әме тұттырыққ разложение, тогда начало это разложение, то бесит сугатие, брали, то ого подгузника эти памперстер, хагистер, бесит сугат лимитиелеры. Мен, ну, ханан когда ханан ректи биги бу, оларон ахпут, то он биги, олар бут сенер бит кинерге брат, кинерге биги бахпут, халан халы, хэ? Бұл сывалғаға ғытан қалы. Әттіне қана тақынға қомылталақ. Ол үйін қаз бірді кейі қаз ғыннақ тиханды. Қаз бірді кейі өйдіқтақ, онына бәдін бөғін ачыта ғытықтақ тиханды. Сәп, аны тұрын білеген кафелар, мағығыннар, пластиковай иғеті тұттуаққа боланнар скидкалар айна орыр болып тұра бітті? Аха, қолбыра білек кофе лағын бұтты жеті күмағы сықан бол бұтақ, ебер хімбір пластикта, онда тепер работкаға бар бұт. Ол еген бігі тоқ чеханы бұт, многоразовый часқылар тұттар ұрдық чеханы бұт, білін көддірем. Қолбыра жебеттен тақсат бар, бұ часқы бұны жәді жамын, онда кафеға барамын меха, мен часқылар күтен бер әрі бағалысты дейді, чан меха сескеткен ұрылар. Ол еген олыс табағастақ болар.
Онна боллагана семагыңга барар бар бу мандык бем сумкавны жаҗамын. Онна биле үнәя һин атлар бар боллагана мандык мисочиктар туттавын һә. Очагына биле авашниктар берерләр дип 10 пакет берерләр бит бидатлас тахына 10 түгүн хок булар. Очагында бегән лаппа атчир. Онна боллагана бигесә Михаилын лилибит. Дин кадрем бу мандык бахилы тегәт биле ога садыга рин поликлиника ти дахны на дох бахилы хатар булат чи ханан күрүнгү ти өти бахиланы болганда биддер кетебит 5 минут кетебит ол кандиттен ол бахила бут 5 сылы булганда айылга бутыр хыты бутта ол ин ол ону ачата токсиндер кулган бешисти болор тахар ол ин бу манны кетебит он неделяга бидде уф суя бута хаби ана качтер тарды хаман да кеме экономист а бутан була мен болана бен бахил 2 сыл 2 сыл болла кеппитим антан бид бахи бир бахила бесаковой дахча мен агын тарыха кеге сылгы ортотунан Киес отак, киес юз, ага гонча пакеты тутырайбит. Ол сәлбәк, ол пакеты баратын бир сумкан хаяк. Бесы койгы төгілен көйек аны? Мхм, аннык. Аха, онна салгы... Манда ол бұйық қайып. Аха, аннык. Онна салгы Михаил Капсияға бұяқа бұ сумкалары тігер, онна бұ джинса, әрге джинса хомаянмыт, әме маннык үші ба шоппер тігебіт. Онна атыға тахарабыт. Михаил, тегул үтө күнүнөн жабы калсаң, бекке кытты жарап кеткен, кайдак бугалакты күлө лигити, ким күлө лири, кепсе. Үтө күнүнөн, бихи үлелир биттен, бәбит имбеликтер үлелек болухайын, самозанятый болухайын ден, тирактак болухка ден, улунтан хаглан, үлелен бурпыт, но ул бәбит Бих хаптак чен тат истине хаптен ат истинерге ушуп кандан жарктына бут. Аны боллагана эги эми качество то көр эми өлөр болак чи аны алжамака кемеке кетилген ада бол ол колбор оңорбут бахила. Бук материалдын оро. Эти бахила Оксфорд тен материалдын оңорлар эти билген Наташа тмасынага чухолу бар ди Наташа кене. Вот. Итбу арда коппот тен, холовар маны бадран эми каяват тенде. Эппет булайды. Ону суйерге түргенлик суулар ди. Ону. Ону блин холовар бу эми эки акция кеттен, бу тетрапагынан бу баникке жажырга сумка, холовар бу тетрапак булайды. Онтан эми. Бу бекке баргылдыган онугар икстен туттулар. Маны тиген бит колобра мыланин туган чыга ягат таңас сумка рукам сахнан туган өппет булды. Олин оны дәүчү табыга стак материалы биттен. Онна бу колобра кырки сумкалар. Маны ме туга космическая образная. Лаха заказтен хэп бу тетрапагынан онна биле баннер тубагынан тигилди бит. Рекламчыктардан баннер тубагын алабыт. Онна ник сумкалар тигет дибит. Ирина би итибитин умно курду болбут, бери салантер хаяндаган көрөчүлөр битер интерактивно итини береби жана бери кайынгара Ирина лактын бирис бар. Тенке. Кадренке бием. Бирис питчен манны, чөй бай эко сумка джинсеттен тигилибит. Эгер боллагана бахила бар, марин кадр бахилам, онна бо многоразовый часкы бут. Онна итибитчен манны. Биге же кускай коракка ханнык пластик номердере туттарыкка хөбүй. Нөмірдінен сұрыян үтін. Күскай көрікі қанның көріңдің пластиктары тұталары. Ден үйтігі сөптеғі пете білер болуқын бі ватсап нөмірдер әриен келін. Жәрі Михаилын үсіл ғы қайын. Михаил төл бұғыл әтті әқіні, қандық қанды тігағаты, төл бұғы сақас керері. Білінген үлелі едер тұн төт түрдеу болын үлелі едер ұт. Атақ оны дүсі обион бар болан дүсі үскеге білдер. Оны қолыбыра итеаты, оны бары имбелитін әсті ақтыр, оны имбелит оғыларды ақтыр қолыбыра кенелерді. Олеген қолыбыра үксін жейлергер олар-олар, оны ол жейлергер доларын тегелдер, қайылдыр. Оны бейі бәуіт манна 14 ұлақтың сұғы үлдеті өт, бастан вышывкадан ағаладық бұты да, автоматически вышывкаден. Ол онтон ағалан барын, онтон бұ истенерге мей кері қавары біттен, оны бейі истенмеп біт. Гынан баран ол истинерге имбелиттер кытыгындар өттен да. Михаил, ики кобага тегенден өлөрөр экен. Эн жарыктаг боларга жылуу онна бу экология тогороттун эме үлөлүгү болор болду ди. Эсе тук булгандар баалары? Эсе тун дальше тун
таңанхи канада ул улатан. Он главное тон биха сылбут сорук путтен холура имбелитер лелях булалар гединде. Он материал билген барта бар була, хатчы бар болу надо ул, оно багана бар болу. Главное багана бар болу надо ул. Он она гастачлар. Канны кирен биз тектерен жеби? Бу Ирину мотивиден через аннёнге билсе коёп. Кине инстаграм страница тухатан. Барда бар бу. Сеп салгы Ирина бу маннык бура була, маннык олоққа маннык сыгын кирер дектен саланыктак була ди. Оор дектен саланыктак. Мен кетен көрдөк пине биле. Эдер оголор, онна оголор үчөй байдык ыгыналар хеп. Онтон хастактар буллагана утарсалар, идегайбеттер, эбетер идегайбеттер. Ол мен санавар кирер дектериттен биге оголор бутын үйретек дек бит. Ол колбургар бүгүн Жокускай корот сүрбө 4 номердеги Сардана Огосадын себедисе Марьяна Афанасьевна Иванова кетер. Марьяна Афанасьевна үтөө күнүнөн же 2 цакытыгар эгуяңытыгар эки марафон ден сагалан литр рабити автонун билгендер. Үтөө күнүнөн биги уяңмытыгар бутурып төркө голаһиндеринен үлеһиттер голаһиндеринен эки марафон хагалатыбыт. Олата буланы бутурып бүттөр, оолор, он үлеһиттер. Әдбәқті кетілдер бақиыланы тұғаныңық тақтар. Оннықтен, бігі ол сағалаған мұтын бар өйәт өлер. Оны бұ Михаил Неустроев түкпет бақиыларын бігі атылаған мұт бар кәтәді жөт. Түріп бүттір қайда қылынылар? Түріп бүттір көкті ақты қылынылар. Хаңа сағалаған болар. Оның бігіна бұтығар бар өйәттірі дейін бұт. Аны тұран бұ Бұғысығы әмеге нардан әме маңдық арас жақтырға, анал жақтырға өме өгірәу кетті. Олырғыдың қайда үйірі тағаты етағыт? Беге ғана бұтығыр бұл оғыны қырытыттан толыдыр егетін қарысыр көверді еққанада. Ол сылттан беге бұл бұғы ара-арарға ден тұс-тұс бұл ұрналар тұрортаты бұд. Ол ұрналар бұд белел әқтір. Хортонка кутоқтырын сөп, бұтылыққа, күмағы, оны қаппақ. Оны олыр бұт шөйбе айтық жәдерттен ағаланлар, нардан оғаларын көрімітін ағай өребет. Оны бұл сағалағын үсіден некетін ғалғаны тұруға. Оны бұл олыр бұт, иннекелергер әме тұханнақ бұл дейінді бұт. Барды олата ги бу колбура эти камса хангитин атын республика уяннаргар корот уяннаргар эмие колбур курду булар бала. Анык жүгөй колбур болдун демет. Биге эти нек проекта халаты бут. Оны бу ток бар ханга сүйрөнү бардын сагалаган бутун бардын төрүп төрө үйлөр. Ондон бигин ага беребит. Ошо ток булан бар эмне дигер? Эмнекитин бу оголор бутугар бу нардан урбут бөхтөрү переработка болгон кайдак таксарын өсө көрдүрүк тахпит. Үрүт ага көрдүрүк тахпит, бир сенерик тахпит өсө. Сен баева Мария Афанасьевна Антон, Ирина батареялары, бу энергосберегающие лампалары эми градусниктери эми туспа комуюу эми бияка манда бар эбитчи жокускай көрөккөн жон барда билбеп токта аны кепсе кара. Эти эпит токторун барата апагына отходчен атынар. Эти токтоген свалкага бары хоктак. Онна билдер эсе аккумуляторны батарейкалар, картридждар. Эти олус кухаган жайыла биле ууга кийлен, синтке кийлен бэбитер төттөрү кийлер аспыдыгар. Ол эми буллагана эне бөхө бракпакка холбура батарейкалары бу планета электро хомуяр, онна хаста торговый центрге эми урнура туралдар. Лампалары буллаган управляющий компания тутокта. Онтон буллагана градусниктары, ажамын градусниктары ким экопартнер деген компания бар, кимдер босхо, жондортон босхо утилизациялар, утилизациялар. Сеп жон кайдак сыйган нагар ёсунун маны кымсаганга, тө өйдүр деганыгын. Онтон жондор бары бир күндүк патакта хороктор өйүлөр, чөбадык туттаралар мен көрдөк пине, бу маны көрбүк күт бу хотор тагы турда же. Чөбадык толбут, растык. Хороктор булган утарсалар, аны өйдөбөттөр. Тохтен хамы, тохтен ким бир барда свалкага барар деганылар. Аны биге бу телевизор этиякмын багарабын. Бу хомолду бөк свалкага улак барбат. Бу барата атын заводторга барар. Благовещенскага хабарсыга улухан фуралар аянылар биге пабликтер баратын көрдөрөбөт аны. Он на 100% переработкага тиер. Бу
бухачона и кистенты на нарбуладе, бухардонтон холбротуго рохтансин. А бухардонтон был ланайти, кумагадон рохтансин, эмикистен хартонон рохтансин, эбетербили, туалетный кумага, салпека, брата, переработка ламут картонтон холбр. Антон, и ты пластиковый бутиконор, футболка, это кублюн себе вичи, переработка ламут. Он ну кха, эльбех арахун рохахин, он ты пластик, арас арас болади на тех фимбарабун, алта до хетта дукарингнах, он на барате чугай болбатах. Хобра ахыргытыгар бли доставка ган көрөрнөрө маркировка жем бар. Онна полистирол жен олус кухаган материал бар, алтта номерде. Ону боллагана тохтын сылыты хоктахын, итияхы угу хоктахын, тоо жетахына жат таксыр. Ону боллагана серетехпын барам көрөтчүлөрү. Этинник материаллар туттуман, аска, особенно эти микроволновкага сылытыман, итияхы уруман дин. Ирина, не была на блигин. Сыл болла беги бу маска тонго катан хам папут бу маска меджа. Эми синтетический ос материал тонго холлар балах. Джи эми улхан оксу нора болхта. Тон бу карри кукудук мин одноразовый маска кеппин многоразовый эркетемин. Бу булрин пандемия халамутар. Эми эми хайилла бияха нуркал бах сюхинан маска тик питтере. Бли олар бутугар атлахатса бутар атла буппут. Онна блигин бу японская маска кетхэджаван. Нукинай суябан. Он на бияха одноразовый маска не хайир. Иринантон, мандык урналары, колбора бу элбах квартиралар, жейлер, кайдах бәлерін тергенергер бар, онықтырын сөбей, қанна тиен білсектерін сөбей, эти кайдах бұлағы тектерілер. Бұ болағына урналы Якутск экологический компания тұрорыр, онна спонсорыры бұл оқынанды. Колбора бұ урнаны Сбербан тұрор бұд, хорох урналары управляющий компания тұрор, әбетер застройщик. Онна бұ үрекхен мэрияға ханға сүйрен кейлен, хатчы көрілілен, бияха алтта урна мэрия хатчыттан әмей көрілі біде, мында центральный осыларға тұрорылар. Олхин мин санавар хотору чөпчөл бие биги сылбыттен хас бирди албурга манык урна туруннады. Ол анна боллагана мин санавар амбастан жоннор бейлере бебен кытты капситтен управляющий компанияны кытты капситтен эбетер мэрияга заявление берен туруттору хахин. Бу хамсаңын тон улуз жана кайда кытты яктырын себе? Ага, Антон Алус, ага. Рахан ити тогда дахне улуска. Эми бёх бёгата бар, переработка дин тохта хох. Олга нам баран, ханан көрі хейджи, бу упаковканы, табары, братан тохтар предпринимателер алалар болады, мағахиндарга. Онда мен ханавар бу жекусыгы бихиге ме предпринимателер болан бу маны оңырды бутсы. Онна даребнаға бу предпринимателер кытта улус телдетин кытта кепсетен бу фуралары картонун толорун төттүрү ытыхан бу жакускайга. Механавар этине хаста болан хайяха көмүлөн эти проблеманы ме хайяха хин ырдыхан. Ирина эм бен предпринималбын жетен улухан хыр алык телдетин салаяган. Бен эти салаяр телдетар бу экология чагар бу ваны камсаханын нөңө тухулени тутухаганы то браво тутухаган. Биге ресторан нахпут олус элбах браво лахпут она бахпутин там бастан туран били магазинин закупка брал бутыгар банк эмиал хан сумкалар дах браво олус лохан сумкалар мешочиктар дах она били овощниктар брал билеллер ай бифаке то хура утин он там был лагана братан нардывит она аз табаган хобра хороган икка беребит тарга хороган был лагана компост без компостер турар онан компост ангаровце олгынан биге бахпут хүтбетчі түгіл ағаяқ атын ресторанлардағыр. Оны әтіне холобур күрдік кәпсей хатығын барылырғыр. Оны ағыр бұ ресторанны бизнес, хамы бөқтіғы бизнестен атыныр. Бігі дағаны әме бөқпетін ачытығы потенцин. Бағары бар болынады. Сөп, омық мағынырғыр холобура пакеттері білген бербет болынырылыр. Басқа пакеттері да. Онтан бейха оландып төттөрдін жүркізгөй коракка холовыра басқа пакетті амағынға барыққа ден маркетинг күрдік болар де. Енді бұл төттөрдін кастыны болынырылыр. Ага, биги боллагана мен магынар бутыгар пакет басқа бербе болып бутыратты. Онна эссе аккасынар болықна эмес китка беребетсе. Онна мен ханавар эти нучу таха бесплатна раздача пластика ден эме отпетнес болықта. Хобра мен Кореяға хадебут, Япония хадебутын. Ол онна ким дағаны басқа еха бербет. Ага. Ол ген кихи пакеты атласпут боллагана. Кене онтукатын қадар харыстыр күрдікте. Онта мені басқа бердақтарына боллагана бөх болан қалар түрген байдық. Олгин бу манна предпринимателдер эмие бебетер эпетни сылыныктакпыт.
Бу кирдик оор дахтан саланыкта, гадер дахтан саланыкта, манна яка оскола яна оларды хөкүттө халлары. Бу холора уяны кепсети бит оскола олора учуталлар инте хөкүттө халлары. Хиги боллагана бу пандемияны кенендели жана оңор хаджып хаста оскола, без оскола курдук. Анна боллагана кылаганын күрөктеги болбут эп. Ким хам элбек бу втор сырыо агалар ден. Анна боллагана бутыкка туттары дебит, хартон онна эти эрге учебниктары макулатураны. Анна оглат наачы дөктөктө кытты буттар. Бу чугастага магнаттан бара хартонкаларын көрдү хомуялар. Онна ага, оглар наачы дөктөнөлөр дине себиде тахым барам. Юрих, эбетерничулдыга привычка болона да болади. Көрөчлөр бит эйтен эреллер, маннык урна гынта төһө болар идилер. Маннык урна бу мен билер менен 4дүн 1ди 4дүн үстү тынча гыналак. Онна хамы ишеген маны турдактарына бу Якутск эко босхо обслуживайдыр. Босхо келен хомуяр. Маны төһөл бак киле, бак килер кыхта. Төпчөтүн билбеппин гынан баран үчөдүк түмктен туттардахана хинел бак. Михаил, эйнеха бахила тектерен багалачылар Короче, бит идаллар хантат кенди булабыт идиле. Биха Instagram страница бар. Кимне атады? Вышивка якыты тобулден. О, тобулден коммерческая организация лахпут. Он некоммерческая организация для поддержки инвалидов. Доступная среда социумден ме бар. Михаил, Антон, бу манны камсаганга эмне кыттыгара үкүнди балконун барда жа бехнардыр мисяко болуйду. Оны күдік болатын. Бұл маңық әрде мұсар бар болан, әраз оны тағарам бізді қына яқа бұл көңір бөк болып апылай. Білген бі оны мұнян барамыд, ағаламыд бұл маңық мұсадыр келген бұрағауыд. Ол ең бұл көрат ұлақтан ақтырын әме оныққа үңіравын. Оны ұлақан біремені ұлпат әуіт, оны тұл бірәдіктіне қыранады. Ирина, өсі бидді кепсек қараманна қайдақ бұғылақтық бүйегі ұғықтақ бұтығы бұрауатын маңы қолырып, пластикой бұтыққаны қаяндағыны сұйықтағы. Ага, амбастан сайғы қыптынады. Оны апаға яқы бұрар, бәтчері. Оны біле әді қолы тобаға қалбатын ғына. Алюминиева әді пива қағын әме хайғы қынады, тоға жетақын әді бірті сұты қалан қалыр. Оны бұманық қырағына жұмақтан бірі маңына барағын кепе бірге. Алюминиева, оны пластиковай бірге. Маңына болағына хортон тұтылыр. Хортон жән болағына пицца дақаға болын сен, косметика дақаға болын сен, оны бұл сымыт қағын әме тұтырық қағын. Мұрытын әме жұмақтан бірін скотчы хоқ, сұйата рыта хоқ, сұйата рыта бар болағына маңына күрен кепе қағын. Оны бұл маңына картонға, картон бол батақ және әсебеді дәкім бағырауын әті тетрапак. Хорохтор тетрапак джиханылар, әті тетрапак пластиктақ. Оны болағына біле стаканчиктар, біле кофе әр стаканчиктар, әме пластиктақтар әті переработкаламады. Оны ағыда бұл білеуіске тракка әсе экостанция дем бар, ол оны болағына әсе крышкалары, батарейкалары, оны ағыр масыны шынытын әме тұттары қығын. Өсі бірді адрестерін қатылан дебіттір батарея, лампа, бұралылар хелдер. Барыта ол экостанцияға тұттарын, бесілгі тұттары қығын, әте білеуіске тракт 100 км, у Виктора мағын кәнінігер, оны ғайынігер. Ол ұнна істе болдағына пакеттері тұттары қығын, біле қайды бұт пакеттері, фасовочны пакеттері бұрытын. Опсая әтті бөқ көрінген тұттары қығын, бесілгі. Оната бу бөх экистен тынанаргар беги белемнир куду булар булак бетти. Ага, хобрети шиналарынан биле детская площадка тугун покрыть нагарлар бит. Ага. Сеп Антон Джон үсү кайдак кыттыгын сөбү холобора манда. Эй камсаңдыр билин кас кии бары онна маннысы кайдак эй хасы бес кыттыгын кыттыгыктар. Беги раздельный сбор якутсен страницалах бут. Английскеде сбор якутынен. Ол онна хетте тыгынча келеге кии бар. Оны күнай талар маны тарыха хиндо маны кайдак белем нивини ден аны беги олорон эрен эппетти бит сеп. Онна тугэр мэй камалэ хохтын багарар болахытна тугэр кыттыгын барахтын олна дилекка хуриокка хин. Беги анна эппетти бит күнай. Бу урналары керен көрөр болахытты хеги бу хамсаахан. Ихинен Атан видамит көрәтші біт, онна ағара толып болағаны ме бұд, күтсі кәпсі әтші біт, әтерді әтші біт. Сәп, беге ұйытығын өсі бірді қатылық қара көрәтшілер біт еранан? Ұйытығы тен болағаны беге опса пластик әтті көріңе бар, ол онтон үйәр әпірі ботқаға тұттары қағып. Әт, түйерді біт, түйерді, ол ханлықтары ден ұйыты. 1-2-3-4 әттіға жері номердақ. Ол оны әті хүр еқтарын әді.
Эти номер дарт стороны, когда говорю, что вы Ирина, интригуйте эти информации, где мы бегали, чтобы эфир не был нервирующим, чтобы мы были. Ага, бумага. Ханук багат товар алдырат түгер, әбетар ойқығығығар, маркировка бар, манық треугольник. Ол оны сыпралақ. Оны пищевой пластиктен бе сыпралақ, ппден. Эти ағы ғоққығын. Оны болағына крышкалары, әсе добрый крышкен проект бар, анты болағына крышкалары тұттарам баран. Ол крышкалы заводқа ұйталар, завод хатчы берер, хэп, фон добрый крышечкеден. Оны ол хатчыға имбелит ағыларға креслы айналан берілдер. Оны бұл саха хергер икке оғы ол крышканан креслы айналан берліктері. Ханан күрдіқын хатчыды, бұл бігі күн айы бәққа бірағы бітті крышка бәғатын. Оны бұл барық оға крышка қомыян мұд, бігі ағыларға көмілі оқ бітін сене біттен. Ирина, каю я септяга пять кельбит Александра Скрибикна ден, же куской короттан бияха септяга пять и пудера Ирина ти хайнгара пипит. Пипит чем манник бир, пять один ден, и ки аж до пьеден, тюет ден, он на без бати бисевой пластик, бир и ки тюет без. Ага доливит, он на бу приспутен тир дях пять. Кам саханг Александра мне китхакан сеп, кинди курачлер бит бии бигун. Бұл эфир бітігер әйгі тоғы мүт интерегінеі, тоғы мүт бәтер тұғалаға білбіп олықтақ күзік тағаны хұп ұрдық ұрналарға бігі бұқ бүтін сыспытын бұраған мұт сенер біт, қос сенер біт, өсті барар инеке көліне бітігер бігі дұробияларын, инекелерін оңырар күзік солталақ өлебітті. Анын Иринаға, Михаилға, Марьянов Насына бүгін мақтана бұн, манан бігі эфир бұт. Түміктіндер экология барта бәйбеттен саланар, қаз бүйде қамсынан бұдығар әпетінесті әқтік сығандан әтенгел орғайын бұл жөк үскәйгі керсі қадері.